Iya, Jack. Iya. Iya, Jack. Terus. Ayo, Jack. Awas, awas, awas. Genangan air ini. Jangan torang kira le genangan air, padahal lubang. Terus. Hei. Sadiki le. Hah. Boleh. Selamat pagi. Selamat pagi. Shalom. Damai di hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Rahayu. Apa kabar Utu ini hari? Ada sehat-sehat. Pa Angko. So seminggu re tak berjumpa. So sehat le ngana ini. Puji Tuhan, so sehat Utu. So musti. So musti. Ngana pe suara masih sadiki. Dapa dengar dapa dengar serak-serak, ada, iya, ada gangguan. Ada gangguan. Tidak semerdu yang kemarin-kemarin. Biar jo Utu. Yang penting masih boleh mo bangun. Itu le, no? Masih boleh mo beraktivitas. Utu nda apa-apa. Suara nanti torang kase normal plang-plang. Betul. Banyak-banyak minum vitamin. Jo dokter bilang, musti banyak minum vitamin, eh. Iya. Dari ternyata ini flu ini luar biasa. Betul. Ada bajalang. Saki-saki badan. Aduh, banyak. Itu, saki-saki badan, toh, Iyo, lantaran ya memang begitu cuaca juga. Saki badan, Iyo. Saki popojo. Banyak itu, biasa tu, tu bagitu. Sama deng dong bilang, so mulai ja pasang lampu Natal, so mulai bakelap-kelip lampu di kota, deng popoji le so mulai bakelap-kelip, deng tua hati le so mulai kelap-kelip, iya to. Apalagi kalau meitua so ja ba pagi-pagi le so da bilang, "Pa, tunggu jo." Nah, iya to. So bako deh. Apa itu tu mo dan selanjutnya? Atau nyanda, sementara di meja, we, dia mo bekeng nasi goreng, meitua mo bekeng nasi goreng. Kalau gini, ini mantega le so nyanda ada. Mo goreng de apa ini? Mo sadap te, mo pake mentega di nasi goreng ini dia. Co, kalau ada kwa, oh, so basinggung itu Utu. Musti peka, apa itu, so musti cepat. So musti cepat tanggap itu dia. Oh, nyanda mantega. Berarti cari depe telur le. So musti. Penyedap samua, iyo to. Iyo. Kong nyanda sadap di gergantang le, stenga mati le. Aduh. Mo talang. No apa da Utu? Kira ini satu minggu ini le da bakuriki bekeng cuma da makang dabu-dabu, mar so itu tu ja bekeng buka leher. Ada tu dorang bilang, "Ja buka gergantang," kwa. Iyo. Iyo to. Kadang-kadang, aduh, nyanda selera makang ini, makang itu. Mar serta baku dapa deng dabu-dabu terasi, kong sayor cuma da rubus asal bagitu. Aduh. Kong Utu so rubus gedi dengan kangkong, biar cuma taru garam sadiki. Aduh, sudah itu. Dorang ja bilang, no, nikmat apa lagi yang kau dustakan? Makanan sehat itu tu makanan nya talalu sadap. Sadap, itu iyo, kang. Itu kata tu makanan sehat. Eh, kiapa le torang so bacerita makanan le? Mesti pagi-pagi. Ih, biar katu ada yang basmokol, Utu. Oh, iyo. Iyo, ada yang supaya tambah selera makang. Iyo, torang pe pendengar, ada dudu-dudu di meja makang, bastel radio atau bastel handphone, dorang bauni di YouTube to. Iyo. Ah, dengar-dengar pa torang sementara smokol, lebe tambah semangat, apalagi yang da saki, Utu. Atau ada yang sementara ada sadia kopi, ada campur susu atau cuma kopi to. Kondisi, sayang. Kondisi. Kong ada brudel dua panggal. Aduh, aduh, aduh. Tu da dapa dari pohon terang. Oh, aduh, aduh, iya, lo memang kwa. Eh, selamat pagi dulu samua, katu ada babadengar radio, yang ada babauni YouTube, pa torang dua, Utu deng Dora. Hari ini hari apa ini, Dora? So, Utu so Hari Senin, Utu, so di pertengahan bulan Desember. So hari ke-15. Eh, tanggal 15. Iyo. Besok 16 so mulai turung-turung gunung, dorang bilang. Aduh, bukang mulai dari besok. Utu, mo jam-jam berapa, eh? Jam 2.30. Iya, iya. Kita ada kasario to. Kita ada kasario. Dari 2.30 itu, Utu, mo maso di Jalan Ahmad Yani situ, mo se putus akang tu di aspol. 2.30 sore dang. Iyo, 2.30 sore. Tu di aspol itu, sampe Utu jam barapa ya, jam 9 malam. Padat skali. Situ no, Utu. Padat skali. Kamain tu orang-orang sekarang, kang. Ada bilang, "Aduh, paya, negara le kali so pe susah, mar." Efisiensi, mar. Nda katu, artinya katu, lia jo kang, walaupun ada apa tu berkat, nah, sapa mo pi tau orang pe berkat katu masing-masing to, Utu. Rupa kalamaring kita ada pigi di, ada bajalang to ini, kong da pi di tampa makang. So mulai, sengana, berarti na bajalang ngana so mulai cuci-cuci mata. Cuma beking lala kaki. So mulai tanya-tanya. Serta cari-cari nyanda ada tu dapa, cuma lala sudah pi makang. To, pas pi makang. Sama deng itu berarti ngana. Lia-lia, aduh, torang pe, oh, napa di toko ini ada tu ta da lia bagus. Dia pe beso orang so ambe. Ya, kita sangkan kita da lia-lia di sosial media, aduh, rupa gaga di sini. Iya, iya, iya. Tuh sudah, so pigi ini. Tapi, aduh, sama samua ini, aduh, sudah, aduh, sudah jo. Nyanda, nda jadi. Cuma da lapar te. Kong katu kita da lia, ternyata katu Utu, di saat momen-momen Natal bagini, mo Lebaran, mo Natal, itu bukan cuma dari torang yang mo merayakan, yang apa, depe daya beli, daya beli itu. Ternyata katu deng torang pe sodara-sodara yang tidak merayakan juga, ada bablanja di situ tu. Ada turung-turung, ada so dari Kotamobagu, ada. Ya kan dapa dengar dorang pe logat bahasa itu kan beda to, Utu, deng torang. Deng dorang jaga sama satu-satu keluarga. Itu, no. Aduh, ko Utu, kalau mo itu di kawasan, di maso di kawasan di Megamas sana. Aduh, di luar macet, di dalam macet. So itu, no, kalau kadang-kadang juga kan talama di kasir, mo babayar, aduh, depe antrian. Aduh, Utu. Ya, no, rupa torang bapak-bapak kan kurang ja badudu bodok di lante. Iyo. Kita da lia tu bapak-bapak le, da tunggu-tunggu dong pe maitua bapili-pili baju. Bae ada handphone da data. Jadi, untuk batunggu, sudah so dudu di huk. Kurang bermain jo game ke atau apa. Bermain jo. Terserah kurang mo pake, mari jo yang so klar. Menyibukkan diri. Selamat pagi dulu, Kun. So mo bacirita le torang. Nanti se terus mar torang mo sapa dulu pa dorang. Iya, untuk bilang jo dulu samua buat torang bacerita. Torang pe pendengar-pendengar setia, kang. Yang ada babadengar radio kacili maupun radio basar, yang ada babadengar di rumah, yang ada babadengar di oto, yang sementara dalam perjalanan, hati-hati di jalan. Hati-hati. Yang ada babadengar di pasar, yang ada babadengar di toko-toko, toko so buka ini, di warung-warung. Ih, so boleh buka. Iyo. Dari so depe oras bagini musti capat buka. Capat buka. Jangan sampe terlambat. Dari orang tua-tua bilang, ne, untuk pagi-pagi, so musti buka tu sapa yang jaga bawarong atau toko atau apa, musti jaga so babuka capat. Dari kalau so di atas kamar di jam-jam 8, jam 9, ya, orang tu berkat kata so mo pigi di lain. Lewat. Dorang bilang matahari so lebe dulu akang. Iya. Jangan sampe matahari lebe dulu akang, buka dulu ka sana tu toko atau buka tu jandela kong bangun maksudnya. Iya, begitu. Selamat pagi juga. Ada babadengar yang ada di kobong-kobong, di terminal-terminal, bandara, bandara, di pelabuhan, Utu. Selamat pagi. Selamat pagi. Yang ada badengar di rumah sakit. Iyo, ada torang pe dokter-dokter. Iyo, nurse-nurse, perawat. Ada perawat, depe staf-staf le katu Utu ada. Di kampus le, di sekolah-sekolah, torang pe guru-guru, kapala sekolah, guru, dosen, dengan samua pokoknya. Di kantor-kantor. Selamat pagi. Ada yang sementara batunggu sto THR. Pagi-pagi paling kalau, apalagi so ada pengumuman, hari Senin, jangan lupa. Torang semua pencairan THR. Masih jam 6 dia so pigi. So datang. Iyo. So datang. Di tarana, ih, so boleh do Utu ini, so tanggal 15 do, eh. Mo kase masa le, mo kase tanggal 20. Itu le, no. Atau pas tanggal 24 jo, supaya kurang isi persembahan. Kalau apa, dia terlambat, ba tegor ke sana, ba bilang sama Ci Nur, no? Banyak dapa potong to THR. Bahaya Utu kalau Utu THR kong dapa potong Utu, aduh. Itu kata kurang dorang pe kebijakan. Kebijakan. Kebijakan, kebijakan mar adil-adil. Selamat pagi juga yang ada babadengar yang ada di rumah sakit. Jangan lupa minum obat, semoga cepat bae, supaya semangat. Supaya torang hari Natal tahun baru boleh mo baku dapa. Iyo to. Mo di rumah sakit, mo di rumah da rawat di rumah sakit le, mo di rumah le Utu to. Selamat pagi samua. Di mana le kote kang? Di torang pe bapak-bapak TNI Polri dang TNI Polri tadi Utu lewat kamari turung-turung ada masuk kamari di ring road, ada penjagaan situ. Ada. Bapak-bapak polisi deng bapak-bapak tentara. Dari ada tamu nyanda? Mungkin so ada tamu atau ada, memang di situ kan biasa ja tampa-tampa macet. Iyo, rame dang memang. Mar Utu ja ba apa dorang bilang, Bu, tu biasanya torang ini sekarang apalagi so di dekat-dekat apa, Natal, Nataru dang, dorang kata penjagaan so semakin diperketat. Walaupun kan ada anak-anak sekolah yang so libur, so libur. Toh, jadi tu jalang karena anak-anak so nyanda talalu rame. Cuma katu yang beraktivitas, kerja perusahaan toh, itu yang beraktivitas. Tapi mar komang Lora, di beberapa titik memang masih ada kepadatan-kepadatan. Iyo, masih. Jadi kalau mo apa, kalau mo bablanja, basadia memang jo dari pagi kong jam 10 sudah so bajalang. Dari kalau so sore sampe malam itu, aduh, luar biasa. Luar biasa. Ngana pe bilang Dora, jam 10 tu hari, tu hari Utu bilang pa Mito, so, Utu, mar Utu kan memang nyanda mo bablanja, biar jo pake jo apa tu ada, iyo, tada, dorang bilang apa tu ada, tada. Kalau nyanda ada, ya bahaga jo sana tu pemandangan alam. Tu hari, Dor, Utu bilang bagini pa Mito, kalau ngoni mo pi babeli, kalau ada dang, ada kelebihan, pi babeli, sekitar jo masih basiang-siang. Iya, pe pigi ke sana. Ternyata tu orang pe pemikiran sama deng Utu, dorang pigi siang. Iyo. Aduh. Toh? Kong akhirnya tatumpuk le situ. Tatumpuk le kalau itu siang. Ini musti pagi. Musti pagi, ini musti pagi. Dari kalau so di atas dia di jam 1, bagitu so padat skali Manado. Itu pusat-pusat perbelanjaan itu so. Mo dia mo tampa baju, mo na dia mo swalayan, apalagi swalayan, Utu, toh. Odo, do, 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 orang so pe oras-oras bekeng kukis ini. Tambah le, tambah kalau ada torang pe lansia-lansia le katu, toh, Utu. Kong so batanya pa depe anak atau depe cucu, "Mama so bekeng kukis?" Iyo, toh. Ini le ko Utu lia-lia ini, Dora, ko tu banyak apa? Lantaran ini kan tu bantuan-bantuan baru abis pencairan tu hari. Iya. Sudah ada lewat kamari di kantor-kantor pos Utu bilang buka main. Pe banyak orang. Banyak sekali orang. Sampe anak-anak dorang bawa. Ih, katu, lain kali ada tu anak-anak yang mau, itu anak, kenapa bawa anak? Itu anak itu yang dapa bantuan. Oh. Jadi, kalau katu dorang, atau dorang musti, "Ibu, mana itu ade?" Iya, iya, iya. Bagitu katu, toh ini dang. Mar kok dapa bantuan sekarang, dorang musti ja foto katu deng KTP. No, iya. Kase lia tu doi deng KTP. Itu katu sebagai bukti. Bukti bahwa katu dia yang baterima. Iyo, ini itu efek les to kang lantaran pemerintah da kase akang doi. Ngoni pi bablanja jo ini biar 3 bulan ini, Dor. Lumayan 9 ton. 9 ton. Iyo. Kira sapa mo kase di so akhir-akhir tahun bagini kong dapa 9 ton, dapa ade pe apa, anak pe keperluan katu mo Natal. Kalau torang katu orang basar bagini, biar jo kang, torang pake jo tu tahun lalu. Nah, sedangkan torang jo masih mo baku cari. Iyo. Wah, nanti anak-anak. Mar ngana pi da bilang 9 ton, so lama itu. Berapa ton ini so? Utu le so nya, 900. Utu kita haga pa ngana Dora tadi. 9 ton. Itu biasa berat, berat beban batu. Orang-orang tua, orang-orang tua dulu katu jaga bilang doi kang. Ada pe 1 ton. 1 ton, 100 ribu. 1 ton. Jadi 9 ton. Kadang-kadang dong bilang, "Tu mana lebe banyak? 1 ton atau 100 ribu?" Sama kan. Kalau dulu-dulu orang tua, orang tua, orang tua dulu kan tu, kang. Sekarang so mulai kadang so ja mulai mar katu, ya, torang nimbole lupakan juga tu bahasa-bahasa. Memang kayak kadang-kadang torang jaga dapa tainga dang, otomatis dang Utu jaga tainga kang. Iya. Oh, ini orang tua dulu pe bahasa. Ih, rupa so jarang ta jaga dengar ni birman. Iya tu, birman tu kintal. Kintal. Apa ini ni kintal? Paling mahal. Pi bendar. Pi bendar. Aduh, jangan. Bendar rame skali ini, Utu. Depe oras rame bendar ini. Aduh, mo se lanjut dulu. Torang pe pemerintah katu, oh, iyo, katu, kang, yang ada di pusat, torang pe presiden, wakil presiden, pa anggota-anggota dewan, torang pe anggota-anggota parlemen merah putih, iya Kabinet Merah Putih. Kabinet Merah Putih, menteri-menteri, ya, sampe turun ka mana, torang pe daerah. Torang pe daerah Sulawesi Utara, ada torang pe Bapak Gubernur, Wakil Gubernur, baru ada wali Wali kota, wakil wali kota, bupati, ada deng depe wakil katu, kan? Sampe kecamatan. Baku bantu. Kamari kong turung pa depe kepala badan, kepala dinas, Utu, baru camat-camat, lurah. Siap-siap. Kang. Biasa kalau terus tanggal-tanggal bagini, ada beberapa kepala dinas ja ba WA atau ba SMS untuk orang ja bilang, "Selamat pagi, arahan bagaimana, Bapak?" Petunjuk. Petunjuk bagaimana? Iya, toh? Mau ambe di mana? Atau mau baku dapa di mana? Di mana? Rupa sepi ini, no, tanggal, Sepi. Sorry, kan so tanggal 16. Iya, kang. Nyanda ada WA. Belum ada, no. Belum ada. Biasa ja babunyi kemarin, ting. Ayo, no. Sapa ini, ya, Sapa ini? Oh, semua lia ini. Makasih banyak, Pak Kadis. Iya, torang katu pe apa? Bapak deng Ibu camat yang ada di kecamatan. Iya. Yang ada di puskesmas, puskesmas juga. Iya, betul. Selamat pagi, paling sibuk dorang. Paling sibuk, banyak karena orang sakit. Iyo, di kelurahan juga. Apa kabar juga yang ada di kampung-kampung? Iya, toh? Di desa-desa. Di perbatasan-perbatasan, ada di Miangas, di Talaud, kan? Selamat pagi. Sehat-sehat, selamat pagi. Torang pe lansia juga. Oh, iya, jangan lupa, oma, opa, nyong-nyong. Om-om, tanta-tanta. Iya, selamat pagi. Dengar Baober, kang. Pagi-pagi, apalagi kalo dong so libur, sudah pagi-pagi dorang so mulai setel radio. Iya. So jam 7 bagini. Kalo nya ada radio, ada handphone. Handphone. YouTube RRI Manado. Nah, mo lia Utu deng Dora pe wajah. Iya. Tadi, di YouTube. Tadi ada pe bilang kemari THR. Iya. Oh, untuk tu tempo apa, hari Kamis, torang kok di Tondano sana, Senin deng Kamis ja angka-angka apa kong untuk pura-pura to batanya. Iya. Kong ngoni dang tukang angka sampah, so dapa THR. Iya. Aduh, apa jo, Om? So 3 tahun lebe ini so nya dapa. Oh, dulu, masa le. So lama dang. Kira le baru di tahun ini, so 3 tahun kote. 3 tahun lebe kasiang nya dapa-dapa. Kong bilang, kong terakhir, Pak, tu Ibu Kadis apa sto? Iya. Oh, bagitu. Nyanda, so 3 tahun belakangan ini. Iyo. Dang. Nyanda ada kata, so nyanda dapa. Nah, dorang pe dulu kata dia dapa. Alasan dia ada bilang apa, depe alasan nyanda? Bilang, "Nentau le, masalah." Cuma bilang dia tako mo tanya, dia bilang, "Aduh, kita tako mo tanya." Kiapa ngana tako mo tanya? Ngana pe hak to itu. Itu buat tunjangan hari raya. Iyo. Dia kan dia bilang, "Aduh, kage pe tanya ini hari, besok dorang so bilang, eh, so ngana sudah jo maso." 2026 ndak maso. Lepas kontrak. Dia tako kata mo tanya. Itu hak katu Utu, eh. Itu katu ya, Utu bilang, iyo, seberapa pun katu itu, kang. Itu berarti ada rasa bersyukur. Rasa bersyukur. Biar katu nyanda dengan tonton. Iyo. Iyo, to. Nya apa-apa yang penting ada. Iyo, ko Utu gitu. Rupa ini so 3 tahun katu nyanda ada. Apa, mar dorang, ya, begitulah katu dorang pegawai-pegawai bawahan, kang. Iyo. Ko Utu bilang, "Ngoni dang ini apa P3K atau honor lepas begitu, iyo, harian, yang harian, atau ada tuh dia bilang sekarang apa itu, paru baja atau apa?" Paruh waktu. Oh, paruh waktu. Kira ada paruh baja. Cuma setengah lah Utu deh. Utu le. Iyo, dia bilang, "Oh, nyanda," dorang kata, "Ko apa sama deng kontrak biasa bagitu." Oh. Mar nah, dulu justru katu, justru katu tu kontrak, karena dia di luar P3K, dia cuman kontrak biasa bagitu, sebenarnya itu harus dikase katu tu THR. Kong kalau kamari kase tu THR misalnya 500, no kase katu tu 5 ton itu. Jangan le jadi 2 ton setengah. Biar bagaimana untuk itu, biar sekecil apapun itu, bukan katu le. Tapi kalau memang dibutuhkan, itu bermanfaat sekali. So itu, no, dia cuma mau tambah-tambah akang rampa-rampa. Jangko lain kali tu bantuan, so tau-tau 300 pemerintah da bilang, pe sampe di tangan kote kurang 250. Masih mendingan kalau 250, dia cuma potong akang 50. Iya, iya. Iya toh? Kalau dia potong akang 1 ton le, Utu, no, 300 kong terima dua ra, bagaimana le itu? Kiapa kong dua ra? Administrasi. Administrasi. Biasa itu toh. Biasa itu. Alasan-alasan kuno kwa itu. Orang bilang, "Dah, alasan klasik le itu dia." Biasa. Administrasi kiapa, Anis? Masa le administrasi kong sampe 100? Iya. Oh, oke apa? Oh, ini kok ada masuk kok pa pala pe rekening, umpamanya. Umpamanya. Semoga jo tidak terjadi di sini, iyo toh. Nyanda ada. Di jauh, jauh sekali, sekalian di sana. Nyanda di sini, nda di sini. Iya, di sana jauh sekali, biar jo potong 100, di sini jangan terlalu potong banyak-banyak. Lantaran kasih So kurang sama jo, so kurang sama jo itu tuh. Tetap ada potongan, ada biaya admin. So itu. Kalau kok di admin 2.500 kok. Nya apa-apa so itu. Iya. For ta pe transfer dang. Itu le no, paling udah bilang. Biaya admin transfer dang 2.500. Aduh, Oma, ada pake ta pe nomor rekening, iyo toh. Iyo. Toh. Oma, Oma, biar cuma sadiki, mar jang bilang pa Oma pe maitua. Ih, jang bilang bagimana. Kage. Oh, dorang pe kira ka sana, so kase ka sana pa cucu. So itu, padahal ada potong administrasi. Administrasi. Banyak sekali tuh bagitu sekarang tuh administrasi. Itu kan, padahal pemerintah ada bilang tidak ada potongan apa-apa. Apapun itu dia. Sedangkan orang saja untuk mo ba urus-urus apa-apa sekarang so nyanda ada biaya no, apalagi mo terima bantuan dari pemerintah bagitu kong ada mo potong administrasi. Eh, lapor Utu, lapor kalau dapat tuh bagitu. Lantaran sekarang so banyak yang dapa loko lantaran so bakorupsi. Itu namanya yang bakorupsi itu, Dora. Iyo. Ini sedangkan bukan, sudahlah Utu kang, itu yang korupsi-korupsi basar-basar. Basar-basar. Itu so viral. Nah, itu sampe apa dari korupsi waktu jo itu salah satu kata itu korupsi no. Waktu. Waktu. Dari yang kecil-kecil, ne, dari yang kecil-kecil akhirnya karena terbiasa, oh kacili kwa nya dapa tau. Toh, coba lagi, ambe jo depe sedang-sedang kamari. Oh, nyanda dapa tau le. Pigi-pigi kamari so basar. Tu basar itu yang dapa periksa. Itu no, sama deng sekarang gitu. Apalagi tu dana-dana desa. Aduh, iyo, dana-dana kampung. Aduh, banyak sekali. Apalagi jo, jangan jo, torang bicara jo di Sulawesi Utara. Beberapa daerah di kabupaten kota. Dapa dengar kemarin so dapa loko. Di Minahasa Utara ada dapa loko. Ada dari kadis ini. Di Talaud dapa loko. Itu toh, kadis ini, kadis itu apa? Oh, bantuan ini, so bantuan ini disalahgunakan. Salahgunakan untuk for misalnya ada bantuan bencana, dia so pake. Nah, itu no, akhirnya kan dapa tau. Justru ta bilang kalau yang basar-basar bagitu, itu yang jaga dapa periksa. Dapa periksa. Kalau cuma bilang-bilang alasan klasik yang administrasi, nyanda talalu dia dapa periksa. Nyanda talalu itu tuh, nyanda talalu. Paling torang relakan jo kok. Ada sama deng da bayar jo kok depe doi minya. Gitu. Oh, biar jo administrasi kwa. Anggap jo ada ba urus akang katu pa kita itu dia. Iya, toh. Dia katu yang ja urus tiap bulan. Biar jo, biar cuma depe doi minya. Itu nyanda, itu kerelaan katu itu, itu bukan korupsi, kerelaan. Mar katu kerelaan, mar jang banya-banya. Kalau rupa Utu bilang so 1 ton, 2 ton itu, itu so bukan potongan itu. Sama deng tu Utu, dia batanya pa Utu pe oma, dia ada dapa bantuan tu. Kiapa dang kurang apa? Oh, ada, dia terima katu to samua dang 300. Kong dia bilang, "Ah, ta mo kase akang sadiki pa yang ba urus itu dang." Utu bilang, "Kiapa mo kase akang sadiki? Biar cuma, oh, mo kase ke sana depe doi ludah." Kiapa depe doi ludah? Dia kan katu kata kalau apa dia ja bacerita. Ja bacerita katu, katu. Kamain ni oma-oma sampe deng depe doi ludah dia mo kase akang. Mar nyanda pinjang ludah mo rengkeng doi to, nyanda. Nyanda to. Artinya katu depe bacerita, depe penjelasan. Biar le katu itu katu namanya katu tenaga. Itu katu salah satu menarik, itu salah satu marketing Utu. Kalau Utu marketing kong nintau bacerita, orang mo percaya bagaimana, orang mo babli bagaimana. Jadi umpamanya dia untuk meyakinkan orang, dia pake bacerita, nah, itu katu doi ludah. Iya, no, rupa torang dua ini. Ai, kurang mo balapor pa torang pe kepala, no. Bagaimana ada dapat THR jo Utu deng Dora. Iya, toh? Iya. Sapa tahu torang pe pimpinan ada tergerak hati. Sapa tahu ada, kan? Iya. Abis ini pimpinan semua babilang, "Tu, balapor jo ka sana pa sapa ke." Iya. Kurang mo dengar petunjuk. Mar memang katu sekarang untuk dorang, untuk ja batanya pa dorang, to, ini khususnya ini orang-orang yang di bagian dinas kebersihan. Iya. Tu Utu da batanya di Minahasa sana. Pa dorang dang di, Utu bilang, "Bukan main ngoni, kang. Ngoni itu pagi-pagi so baangka." Iyo, amper-amper siang, jam-jam 2, so baangka sampah. Ngoni itu yang tidak menyebabkan ini torang pe kampung ini tidak, orang yang balewat sini nyanda tutu-tutu idong. Iyo, lantaran baru bersih. Kiapa itu om tutu-tutu idong? Ih, kalau ngoni nyanda angka, bobou. Iya. Iya. Eh, sampah ini kong so berapa hari? Iya, udah berapa hari. Kong tambah le kalau dia le libur Sabtu, kalau di hari Minggu tuh, kong orang ada acara, odo, odo, odo. Kong cuma buang sambarang tu anyer-anyer, ada segala rupa. Aduh, memang luar biasa. Betul. Kita pernah ada lewat di mana, eh? Hari Minggu baru-baru. Memang bobou dong. Iyo. Karena kan tu libur hari Minggu tu. Tu petugas kebersihan kalau hari Minggu dorang nda ja baangka sampah. Riki katu mo tanya pa dorang, no, kong ngoni ini dang. Itu di mana Utu da tanya? Di Minut, eh, di Minahasa. Minahasa. Ah, sapa di Kota Manado? Lain, belum, belum, belum dapa lia. Memang belum dapa dengar, kang. Mar sapa tahu, sapa tahu so ada kalau dari Kota Manado mungkin so kase. Lewat kamari-kamari memang katu ada beberapa juga tu dengar kan, ada tas plastik yang sadiki basar full. Satu, dua, tiga, ampat, lima plastik. So atau anam. Di Boulevard Tondano sana. Ada di salah satu tampa, memang sto dorang adat nyanda talewat akang, atau memang dorang baru buang. Kadang-kadang leko ini orang-orang babuang sampah. So itu le, kan nyanda pe jam kan, so bilang. So bilang katu kan malam, sore ngoni. Jam 6, jam 6 ke atas ngoni buang di situ. Kong pada tempatnya. Dorang itu, dorang tu hari Utu da iko-iko akang Utu, Utu bilang, "Ih, kiapa ini oto brenti, nyanda, brenti, nyanda." Dia ja lia lokasi yang aman. Akhirnya dia brenti, dia buka apa, dia se turung tiga tas plastik. Utu bilang, "Aduh, bukan main." Itu no, Utu tu jaga bekeng tampa sampah baru. Nah, justru tu bagitu tu orang baku iko, baku iko, baku iko. So itu no, dong bilang, ya, musti katu bula samua, jangan torang umpamanya buang sampah sembarangan. Salah satu juga itu katu, ya, dong bilang, ya, kalau torang juga musti biarkan pa dorang. Eh, bukan cuma di Minahasa, Utu, di Minut le sana bagitu. Dorang lia jo, dorang lia jo tu kan, apa, itu rumpu-rumpu di pinggir jalang, rupa so sadiki tatutu tu jalang. Oh, do sudah no, so mulego no di situ. So itu. Eh, kesadaran masyarakat belum ada. Belum ada. Sebagian kesadaran masyarakat untuk membuang sampah itu belum ada. Itu sama deng korupsi dang itu. Iya, sama deng korupsi, no. Iya, tanpa torang sadari itu so korupsi katu itu dia. Ah, sama deng torang pe Baober hari ini, dia pe topik tentang so banya dapa loku lantaran bakorupsi. Ayo, to, banya skali. Kalau mo pikir torang tentang korupsi itu, korupsi itu luas skali. Iyo. So itu tadi, Utu da batanya Tanta Yelin, torang ini bicara tentang korupsi apa? Iyo, karena luas ada tu depe tujuan apa dang. Kalau bicara korupsi, aduh, sama deng korupsi waktu, korupsi pandangan mata. Korupsi di jalang jo ada korupsi jalur. Jalur, iyo. Korupsi itu luas skali kalau mo pikir, iyo to. Ngana pancuri jalur sama oto tabrak. Ya, berarti ngana so korupsi, so ambe orang pe jalur, to. Korupsi itu kong Utu da batanya tu orang dari kejaksaan. Korupsi itu ngana ambe orang pe hak, bukan ngana pe hak. Ah, itu no. Itu namanya korupsi. Mo dapa lia deng nyanda orang pe hak itu kalau ngana so ambe, korupsi no itu. Sama deng katu kintal. Iyo. To depe patok. Iyo, kalau orang Tonsea bilang bakede. Ja kase pinggir sadiki tu patok, oh, pancuri. Nyanda ada dia, kase 50 senti, ambe jangan talalu banya, Dek. 2 meter semua dapa tau. Jangan banya, 2 meter jo. 2 meter semua dapa tau. Ngana 50 senti tu tahun depan le 50 senti, pelan-pelan. Bagitu ukur muka belakang 50 senti, dah 2 meter dia dah ambe. Itu korupsi itu. Jadi memang kalau bicara korupsi itu luas skali. Bukan cuma bicara tentang fulus, bukan cuma doi. Bukan cuma bicara tentang cuan, bukan cuma cuan, bukan cuma bicara tentang jari telunjuk deng jempol kong se baku goso. Kong ngoni se jari telunjuk deng jari jempol kong ngoni se baku goso. Bukan apa, bukan apa dong dia bilang ini. Itu apa love itu? Ini Doi. Doi. Memang katu beda DOI deng DOA. Iyo to? Iyo. Kalau doa bukan bagini untuk depe tangan, kunci tangan itu. Iyo, itu kalau doa kunci tangan. Iyo, mar memang kalau bicara tentang korupsi itu memang sama deng Utu bilang tadi to, memang luas skali. Bukan cuma persoalan doi. Memang kadang-kadang pe bicara doi, torang langsung ke, pe bicara korupsi, torang langsung ke doi. Iyo, padahal katu bukan. Bukan cuma itu. Iyo. Mo orang mo bilang mo kerja, kong nyanda sangkan kerja le, kong cuma dorang bilang pancuri-pancuri tulang, kang. Pancuri waktu. Itu pancuri-pancuri waktu itu do tu. Itu korupsi. Nah, kalaupun torang beredar-beredar ini di media-media sosial, ada yang OTT, kang. Iya. Operasi tangkap tangan itu, kang. Itu kong nya salah. Nah, itu so deng barang-barang bukti so ada, itu katu memang depe merugikan negara itu banyak. Sampe kalau dia merugikan negara sampe triliun itu, odo luar biasa itu. Ngana pe bilang OTT, ini cirita. Apa? Dia cirita ini. Ada satu om ini, dia biasa kan di pinggir-pinggir jalang bagitu, Ti, apa, Dora, coba jual ada, oh, di sini jual nasi kuning, bubur ayam. Iya. Kong dia pas dia singgah. Oh, ini kan cuma cerita ini. Iya, iya. Kong dia bilang, "Ada bubur ayam, kase akang dang bubur ayam tiga." Kong sudah tu tanta kasiang cepat, dia so kase ke sana di depe babungkus. So nika, so ator bagus-bagus. Kong sudah, dia so kase di atas meja. Kong tanta tunggu-tunggu, kiapa ini om belum bayar? Iyo. Belum pigi-pigi, belum bayar, so lama dang. Kong sudah, oh, tanta bilang, "Om, napa tu bubur, bubur so di atas apa? Kurang mo bayar." "Eh, bubur ayam ta da bilang. Kiapa ini cuma bubur?" Oh, itu dang bubur ayam, ini bubur ayam. "Oh, nyanda, kita mo tunggu depe ayam." Tanta bilang bagini, "Ih, lantaran kiapa? Ini bubur deng ayam to, bubur ayam." Kong tanta bilang, "Oh, bagitu, sandiri-sandiri dang." "Iyo." "Oh, kalau tempo apa om mo babli paku payung? Nanti ta kase paku dulu baru deng payung." Oh, bilang, "Ah, ini sama deng OTT, operasi tangkap tangan. Gara-gara bubur ayam nih." Mar ya so bagitu samua. Iyo. Mar ini untuk kita ada, ini di luar torang korupsi dang ini. Ada. Ini betul, kejadian betul ini. Kita ada pi pa dokter di suatu pagi yang indah. Di satu tampa lah. Satu dokter. Da pi pa dokter ini sudah so nae, karena kita tako bawa motor, kita pesan ojek online. Nah, karena dia mo talalu jauh dia baputar to, jadi dia maso di lorong. Iya. Oh, dia maso di lorong ini. Karena maso di lorong yang jalan setapak itu paving, jadi katu dia tembus boulevard no, jalan dulu. Oh, kong kita katu bercerita bagini pa tu yang yang bawa yang bawa. Kita bilang, "Aduh om, so lama skali kita nyanda, so lama skali kita nyanda maso lorong ini." Duh, dapa iya masih umur-umur 7-8 taong kita da lewati lorong ini. Masih ngape nakal-nakal. Iyo, barmaeng-barmaeng sampe di kampung-kampung tinutuan to. Sartu di Saria Tumpaan sana. Di Saria Tumpaan kong. Kong sudah ini Utu. Ada de bapak dua. Ini bapak dua ada dudu di daseng dang, rupa di bawah pohong bagitu. Gaga skali. Ada tu om satu so dudu lebe dulu. So dudu lebe dulu. Kong datang ini om, apa, datang om satu. Iya. Nya pake baju dia, kan panas. Iya, biasa di daseng bagitu. Iya, di daseng bagitu, Kak, bagitu to. Sudah. Kong cuma pake kos gandengan. Kong dia tanya bagini, karena katu ada dorang dua ada dudu, otomatis katu kita, torang katu tu motor musti baplang. Iya. Jadi torang minta permisi. Iya. "Permisi, Om," kita le katu bagitu, "Permisi." "Oh, iyo, iyo, iyo," sudah. Sudah. Bagitu sementara torang baliat, kita badengar. Dia ta badengar kong tu om tanya, taru Om Alo jo kang. Iya, iya, iya. Om Alo dengan Om Utu dang. Om Alo batanya pa Om Utu yang sudah bilang, "Eh, Utu, sapa depe nama?" Bagitu. Kong katu kita lia bagini, ta refleks dang, kita ta lia, oh, ada apa, depe anjing katu, ada anjing warna putih di situ. Oh, kong apa, Utu langsung bajawab dengan muka-muka polos tanpa apa. Kong dia bagini, "Domba." Domba lah. Domba depe nama. Kong kita nanti torang dua so lewat pa agak jauh. Kong kita bilang bagini pa tu yang bawa motor. Om, Om ada dengar tu? Dia bilang, "Iyo, domba." Om tau da tanya pa sapa? Dia da tanya, "Itu depe anjing kata depe nama domba." Sama deng tole dang, sama deng tole pe cerita. Iyo to, lantaran tunggu, kong torang so bacerita, bayangkan torang mo lewat lorong kanan, kong taturus-turus, kong tu ini juga gara-gara domba ini. Domba yang hilang. Aduh. Oke dang. Iyo, so mo lebe lama bacerita. Jadi torang pe topik di Baober ini, Dora. Deng juga pendengar, penonton, di tentang so banya dapa loku lantaran bakorupsi. Bagaimana ngoni pe tanggapan? Mungkin sto ngoni ada tanggapan-tanggapan, silakan di 0821 9583 5080. 80. Boleh juga di YouTube. Iyo, YouTube di RRI YouTube. Manado. Like, komen, jangan lupa nih, jangan cuma komen. Iya. Ba like, kase banya-banya tu like. Iyo, deng di Facebook. Iyo. Kadang-kadang katu, mohon maaf, kadang-kadang juga so nya dapa baca kan di Facebook. Lantaran di Facebook, lantaran banya. Mar tetap untuk ja baca itu walaupun so apa, tetap untuk ja balas ke sana. Oke dang. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Astaga, bukan main, eh. He, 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 Nyong. Ngana, sini, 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 ngana. Bukan main ngana ini, buang-buang sampah sembarangan. Sapa da se ajar pa ngana bagitu? Nimbole bagitu. Ngana ini, jaga kebersihan. Kalau mantan boleh ngana buang sembarang. Ada apa ini? Ada apa ini? Pas, Pak. Coba lihat ini generasi muda bagaimana ini, Pak. Fasung-fasung, kong sambarang buang sampah. Sembarang buang sampah. Mana tu sampah dia ada buang? Itu sana, Pak. Coba ambil tu sampah. Rasa ngana. Jadi, mau sampaikan bahwa buang sampah itu ada tempatnya. Di sini disediakan tempat sampah. Jadi, dilarang buang sampah sembarangan, apalagi di wilayah tempat kita ini, pemukiman masyarakat yang ada. Jadi betul ini apa yang disampaikan oleh Ibu ini, dilarang buang sampah sembarangan di Kecamatan Langowan Timur ini. Ya, boleh, silakan buang sampahnya di tempat sampah. Ya. Ma, minta doi dang. Oh, dodo anak, ngana pe kira ngana pe mama ini ada kono pi kong ja kaluar-kaluar doi, eh, mancari, mancari, kasiang. Jang kurang sasadiki ngana minta-minta. Jadi anak muda, jang cuma angka-angka kaki dudu-dudu, eh. Banya sebenarnya yang boleh ngoni mo beking, kasiang anak. Ngana cuma mo dudu-dudu minta buka tangang, buka tangang, he, inga. Lebe bae tangan di atas daripada tangan di bawah. Mancari nda perlu jao-jao, banya. Koko tulung jo deng mama. Torang mo bausaha, mo bajual kacang. Kacang tore ini, anak, supaya tu doi tore-tore mo maso. Pake otak, pake otak, ya. Kesuksesan tidak lahir dari keberuntungan, melainkan dari kerja keras dan ketekunan. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke. Babale ulang Utu deng Dora. Bale ulang torang. Tadi tentang torang pe topik tentang so banya dapa loku lantaran bakorupsi. Iya to. Ini bakorupsi tentang doi. Kalau bakorupsi waktu. Kalau dapa bacarita dapa loku, iya, to, berarti dapa tangka. Ah, berarti dia so merugikan negara. So menyalahi gunakan depe hak. Ya. Kadang-kadang bagitu. Ini Utu mo baca dulu dari Irwan. Selamat pagi, Ba Ober. Selamat pagi. Tanta Dora deng Om Utu, bicara tentang topik so banya yang dapa loku lantaran bakorupsi. Om Utu deng Tanta Dora, ya. Kalau torang kok mo tangka tikus, jangan torang pigi pa depe sarang. Ambe depe makanan, nanti tu tikus itu datang sandiri. Oh, nah, baru torang loku. Loku. Oke, dari Iwan. Irwan. Ini dari Pak Jokowi Tomohon, ya. Kang. Bicara soal korupsi, kata itu di Indonesia so biasa kata itu. Nah, so dengan apa itu, so sama dengan panyaki kronis yang so susah mo bae. Selamat pagi dari Bunda. Selamat pagi, Ba Ober. Bicara tentang korupsi, apalagi sekarang, kang. Dapa-dapa itu dorang pe bantuan-bantuan, bantuan dana desa kan so besar skali. Iyo. Jadi buat torang kasiang, serta so dapa, dia musti pergunakan bae-bae. Kong harus dipertanggungjawabkan. Terima kasih dari Bunda. Oke. Masih ada le, Pak Utu? Dari Om Joni. Ah, kita mau cari Facebook. Selamat pagi, Om John. Dari Pagi. Tondano. Om Utu deng Tanta Dora, usut samua kwa. Termasuk dengan tu mantan-mantan kuntua yang depe harta nya maso di akal. Oke. Kan biasa bagitu, wajib lapor to, biasa kwa LHKS, apa, LHKPN, Iya, Kang betul. Utu. Coba Pa Dora ada le. Belum ada, kita Iya, ini ada dari Edi. Selamat pagi, Ba Ober. Bicara tentang korupsi, memang so banya dapa loku. Mar itu keadilan harus ditegakkan. Itu apalagi sampe dorang ja tangka sampe pancuri ayang, kasiang disiksa. Apalagi itu so jelas maling doi rakyat, uang rakyat, dia bilang. Terima kasih dari Edi. Aduh, so baflu ulang ini, pe dingin kang Utu ini. Ini coba dia bilang kata dari Tox. Kalau boleh kata, jang cuma di Minahasa, lanjut ka Bolmong dulu kata. Samua dang depe maksud. Samua. Iya. Duh, kalau mau telusuri-telusuri Utu, apalagi ini so, apa, terakhir-terakhir akhir taong-taong bagini, mar biasa ka Utu jaga dapa periksa bagitu, yang anggaran 2 tahun yang apa, yang lalu, kang. Anggaran 2 tahun lalu dapa periksa. Misalnya ada, apa, ada bencana atau apa, kong pemerintah ada kase bantuan berapa bagitu. Nah, mungkin itu, kang, yang dorang jaga ba, kita le kwa nintau no Utu. Tu bagitu cuma ja bajual le, kong ba urus-urus apa? Ba urus korupsi bagitu. Dia mo dapa priksa basar kacili. Kong cuma bakantin, sudah. Yang penting babayar tiap bulan aman. Ini ada dari Ati. Selamat pagi dari Tanta Ati. Pagi. Di Bitung, Tanta Dora deng Om Utu bicara tentang korupsi. Memang so banya dapa loku. Mar, rakyat hari ini so nembole dibodohi. Dorang kase kalu dapa lia tu hal-hal nyanda war-war, dorang lapor. Apalagi tu tentang jalang-jalang yang banya skali da bolong-bolong bagini. Ada kamana jo depe doi? Tau le. Dang. Dari Tanta Ati di Bitung. Ini dari Pak Sagai di Bitung. Iya. Nah, selamat pagi, Ba Ober, Om Utu deng Tanta Dora. Bicara topik korupsi sekarang so dianggap gaya hidup. Ya. Kang, itu korupsi, bayangkan korupsi secara berjamaah kata. So sampe di tempat-tempat ibadah so nintau tako kata. Kang, kalau papancuri buat taria maling dari Pak Sagai, Kota Bitung. Selamat pagi, Ba Ober. Selamat pagi. Dari Inong. Selamat pagi, Ba Ober, Tanta Dora deng Om Utu. Aduh, pe bagus kang ini depe topik di Ba Ober. So banya yang dapa loku lantaran bakorupsi. Ah, depe apa, dapa lia jo dari sini, yang bersih tidor nyenyak, yang kotor sibuk cari alasan. Deng saat ini Tanta Dora deng Om Utu, banya yang mulai kebingungan cari alasan kata yang paling maso di akal. Maso akal. Oh, berarti yang ada tidor nyenyak itu dia ada pake spring bed yang nomor 1. Iyo, jadi nyenyak sekali dia tidor, Utu. Kang. Ada le, Pak Utu. Ini, selamat pagi dari Yani. Selamat pagi, Ba Ober. Bicara sekarang tentang korupsi, banyak tentang dana desa. Itu transparansi dana desa, mar depe fakta, transparan cuma waktu tanda tangan pencairan. Maksud? Jadi bagini, Utu, eh. Misalnya Utu dapa gaji dua setengah, ne? Ya, Utu seharusnya mo dapa dua setengah dang. Nah, Utu tanda tangan, Utu tanda tangan tiga. Jadi Utu tanda tangan, "Ih, kiapa ada tanda tangan tiga kong ini terima kita cuma dua setengah?" Sudah, tanda tangan yang penting dapa. Masih mendingan bagitu. Kong Utu dapa suruh tanda tangan, kong depe nominal kosong. Itu le. Dia terserah dia mo taru barapa di situ. Abis bagitu tanya Utu dapa periksa, "Ih, nyanda, kita cuma dapa bagini." "Ih, ini ada di tanda bukti, ada tanda tangan." Pertanggungjawabkan. Ini 5 ton. Ini mo baca dulu. Ada dari RCS. Pagi, Ba Ober. Pagi. Cuma mo bilang kwa, tolong tu pejabat-pejabat yang badengar ini, baku inga akang deng ngoni pe sumpah jabatan, ya, deng tanggung jawab for masyarakat. Jang cuma bingo korupsi, ne? Inga, samua perbuatan ada konsekuensinya. Kira le inga, inga, ting. Dari RCS. Ah, ini dari Frans di Dewan. Ya. Selamat pagi, Om Frans. Selamat pagi. Kalau korupsi itu kata, karena pelaku nyanda ada moral, dia pe sanksi ambe samua pelaku pe harta kong kase tinggal di hotel prodeo. Oh. Nah, itu dang, yang pemerintah sementara ada kaji perampasan aset undang-undang kang, Utu, ya, yang torang masih sementara digodok mungkin di pusat kang, itu perampasan aset. Ah, ini untuk yang korupsi-korupsi mungkin depe undang-undang ini kang, untuk perampasan aset negara. Aset. Untuk yang korupsi. Iya, katu, kalau dia pengembalian misalnya 5 T, Utu, dia ada kase akang rugi akang negara, eh. Bukang sadiki itu 5 T, ada satu integrasi ini. Ini dari Yoce. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Bicara tentang korupsi, memang so banya dorang da tangka. Cuma, memang katu torang pe hukum di Indonesia ini masih lemah. Lantaran nyanda ada tu perampasan aset. Coba ada perampasan aset. Paling orang juga bapikir dua kali mo bakorupsi. Lantaran abis dia korupsi, dia mo jadi susah alias abis sama skali. Iyo. Terima kasih dari Om Yoce. Oke. Karena negara ambe samua to, depe harta itu, depe aset itu. Iya. Masih ada le, Pa Utu, pa kita belum ada, nanti depe terakhir-terakhir. Banyak ini. Baca jo dulu, Pa Utu. Dari Pak Hans Mumet. Selamat pagi, Baober. Pagi. Mo bilang kwa cuaca di, Utu kira cucu caca, cucu sama deng di 45 dang. Iya, rame skali. Ini cuaca di Kanonang dan sekitarnya pagi ini cerah ceria. Koruptor, korupsi, papancuri, rombit, sama samua kata. Copus meyaku. Dari Om Hans Mumet. Cuma beda depe kalimat, depe orang bilang cuma mo cumu ka sana beda. Mar depe arti sama. Iya, dari Robi Tangkilisan. Semangat pagi Om Utu deng Tante Sarce. Tante Dora kote, sorry, eh. Semoga saja para pejabat tidak tergoda dengan uang hasil jerih lelah rakyat. Apalagi mo maso Natal deng Taong Baru. Salam jo ne dari Kapataran Lembean Timur. Ya. Iya, dari sapa ini, kang? Dari Ade El Tuminting. Selamat pagi, Baober. Menurut kita, mo kase ilang itu korupsi, taru CCTV di ruangan-ruangan pejabat yang ada di seluruh Indonesia. Kong terhubung deng KPK secara langsung, supaya kata langsung diawasi. Cuma mo bilang kata hele doi Tuhan dorang korupsi, apalagi seng doi rakyat, kang. Baku sedu akang. Iya. Dari Tuminting. Ini dari Sonya. Selamat pagi, Baober. Tante Dora deng Om Utu deng Tante Sonya ini dari kampus. Ada mo bilang tentang so banya yang dapa loku lantaran korupsi. Aduh, ada dengar-dengar berita di televisi maupun di radio, so pe banya tu doi da maso ke negara. Mar, ada mo tanya, kong ada di mana tu doi ada hasil korupsi itu, kang? Tau le. Dari Sonya di kampus. Oke. Tu tertantu katu tu barang-barang bukti, untuk misalnya dorang dapa barang bukti deng doi banyak, banyak, abis sidang, deng triliun-triliun, kase pulang pa negara itu kong negara kelola ulang, mungkin dorang biking infrastruktur, to, mo kase salurkan ulang ke bantuan-bantuan bencana alam. Itu sono, Utu, bagitu sto. Betul, kata. Bagitu sto. Sapa tau dong se berbagi ini akhir-akhir bulan ini dong. For tahun baru. For tahun baru. Ada dari Arifandi. Selamat pagi. Pagi. Om Utu, Tante Dora. Kata Sujiwo Tejo, kenapa orang Indonesia selalu mempromosikan batik dan lain-lain? Kok korupsi nyanda? Padahal korupsilah budaya kita yang paling mahal. Jadi selain batik. Musti itu korupsi itu musti apa? Musti promosi. Supaya orang juga tidak mau Promosi atau sosialisasi itu? Ini dari Nona, Tante Nona. Selamat pagi, Baober. Pagi. Dari Tante Nona di Tuminting. Bicara tentang korupsi, torang kasiang ini juga, torang pe ada negara, apalagi di Medan, Sumatera Utara, di Aceh, sementara ada bencana, kang. Jangan sampe tu bantuan-bantuan dikorupsi. Oke, terima kasih dari Tante Nona. Nah, ini, selamat pagi, Tante Dora deng Om Utu. Salam sehat jo, kang. Yo. Bicara korupsi adalah kata yang tidak enak didengar bagi korupsi. Mo tidor le kata so nya enak karena dikejar ketakutan. Lebih baik yang benar-benar saja biar hidup nyaman dan aman dalam menjalani hidup ini. Dari Keke Wondal di Tataaran 1 Tondano. Oke. Dora, Om Utu, kemarin Keke ada di studio, kata ada hadiri pohon terang FKP deng fans Prima Suara Satu Manado. Karena Utu de libur, kang, jadi nda ka kantor. Nda datang kantor. Jadi, ya, memang itu kalau mo lia, dorang da kase siaran-siaran langsung di Facebook, Utu lia, aduh, rupa meriah, rame dang depe acara. Ini dari Yulita Kendis Tempo-Tempo. Selamat pagi, Tante Dora deng Om Utu. Pagi. Info cuaca di Kiniar Tondano, very nice sunny. Tentang korupsi, Tante Dora deng Om Utu, bagusnya sto beking pelatihan anti korupsi di tiap kelurahan, supaya masyarakat lebe tahu tentang korupsi. Ah, bagus juga depe usul, kan? Supaya katu ada umpamanya, anu, umpamanya Rasa tako kamari, Utu, karena so tahu-tahu tu undang-undang depe sanksi dan lain-lain. Iyo, masyarakat le boleh saling baku tegor. Iyo, eh, ngana so salah ini pergunakan ngana pe tu doi da maso di dana desa. Iyo, kong kalau ada dapa togor bagitu, jangan marah. Iyo. Iyo, to. Ngana do pusing-pusing le. Urus juga sandiri. Iyo. Nah, beta mo baca le untuk sini, ne. Ah, selamat pagi, Ba Ober, Om Utu, deng Tante Dora dari Lemo. Cuma kata mo bilang, kalau terkait korupsi, akan terus merajalela kalau DPR ba lawer-lawer akang tu terkait RUU perampasan aset. Jadi kalau mo korupsi so nda merajalela, ya so musti fokus torang masyarakat genjot ke DPR supaya sahkan itu RUU perampasan aset. Mar katu mungkin juga dorang tako mo sahkan, karena rata-rata dari dorang juga yang banyak dapa tangka karena korupsi. Itu jo kang dari Lemo. Terima kasih orang Lemo. Dari Meici, selamat pagi Tante Dora deng Om Utu. Pagi. Salam damai deng sejahtera buat torang samua ne. Ya. Semoga torang samua ada bae-bae dalam lindungan Tuhan. Maju terus dan bergerak. Semoga juga torang samua diberkati di memasuki tahun yang baru. Terima kasih dari Meici. Oke. Ada ni ampa kali ini untuk yang tidak apa, ba WA jo, kang. Kalau jangan batelfon. So ampa kali batelfon, Utu. Nyanda mo angka. Cuma mo baca, nyanda mo angka. Ini ada dari Jenly. Selamat pagi, Ba Ober. Selamat pagi. Kita nyanda mo bicara tentang korupsi. Lantaran itu korupsi kadang-kadang lia-lia so mengalahkan kebudayaan, so lebe. Mar, ini momen suasana Natal, mari torang pergunakan dengan hati yang damai. Semoga torang dipersatukan samua, tidak ada yang babakalai. Iyo, rukun samua, kang. Oke, dari Jenly. Iyo. Ini dari SMS ini kita untuk babaca ini, ne? Iya. Selamat pagi. Cuaca cerah, kata pagi hari ini. Dan Yelin, cuaca cerah, terima kasih. Dari Seska di Minut. Di Minut. Seska Minut. Iyo. Ini dari sapa lagi? Sumompo. Iyo. Pak Frans ini. Pagi Ba Ober, maaf kang, di luar topik. Kiapa kata kalau hari Jumat Ba Ober kadang ada, kadang nyanda. Padahal kata so menunggu. Oh. Sekian jo kang, terima kasih. Nanti kalau kadang-kadang kok Ba Ober kalau hari Jumat ada apa? Ada Baru-baru ni Tante Dora da saki. To, kong Om Utu le ada urusan. Ada urusan. Kong yang apa? Ada depe kendala-kendala teknis. Ya. Ah, yang torang nda mo kase, apa, nda dapa kase tau di sini, kang. Betul. Ini ada dari Om Jufri. Selamat pagi, Ba Ober. Bicara tentang korupsi, aduh, so dapa sayang kasiang. Kadang-kadang dorang, waktu dorang pake itu doi, tatawa-tatawa. Mar serta dorang dapa loku, Utu deng Dora lia jo dorang pe muka berubah 180 persen. Maruku terus. Maruku deng ada yang mengeluarkan air mata. Sama deng Utu bilang dang tu hari, air mata sebelah kanan. Berarti air mata penyesalan itu dong. Penyesalan. Kau cuma sebelah kanan. Iya. Kalau kiri? Sebelah kiri. Apa? Ya, apa kang? Kalau dia dua-dua, ha? Oh, dua-dua berarti bersedih. Bersedih, kekecewaan, penyesalan, kekecewaan. Kalau kiri itu penyesalan. Mar kadang-kadang juga bagitu, kang. Dorang, waktu dorang nikmati tu doi, dorang ambe, dorang nya farlek, dorang nya farlek, iyo, orang di sebelah. Orang lain. Betul juga di Om Jufri bilang. Jadi kadang-kadang torang mo lia, waktu dorang pake ini doi, aduh, dorang bersukaria, senang, tertawa terbahak-bahak, termehek-mehek, dorang ja bilang, mar serta dapa loku. Iya, ya, sudah. Berubah 180 derajat. Iyo. Oke, dang. Pa Utu so abis, iyo. Pa kita, napa emang kurang dapat telepon terus? Pa kita lia so abis ini. Iya. Deng katu torang pe waktu, kang, so kurang berapa menit ini dia. Oh, masih ada Utu tunggu tamu. Coba baca dulu. So terakhir, ah. Ya, mana rek dia? So ta. Nah, selamat pagi Om Utu, Tante Dora. Selamat pagi. Bagusnya kata, orang korupsi itu eksekusi, apa, eksekusi mati jo, kang, supaya efek jera. Dari Wirat ponto. Iya. Lalu torang di Torang kan belum ada berlaku. Belum ada berlaku hukum. Di Indonesia belum ada hukuman mati untuk korupsi. Korupsor. Jadi memang sabantar juga ada depe acara Sulut Bicara. Sabantar ada tentang korupsi juga. Kalau ada ngoni mo batanya, silakan ngoni boleh batanya sabantar di jam 9 di Sulut Bicara. Kalau torang kasiang di Baober, torang cuma membaca, menyampaikan. Iya. Iya, torang so mo permisi. Iyo, kang, untuk so bikin apa dong, so baflu skali, dingin le. Mo bikin te gula jo ini. Oke, dang. Terima kasih nih samua yang so Minta maaf, kang, salah-salah kata. Iya, kalau ada salah-salah kata, torang minta maaf. Mar nya lupa juga terima kasih yang so bakomentar, so ba-SMS, so ba-WA. Iyo. Terima kasih. Nanti torang baku dapa lagi besok. Iya, Utu. Jaga itu kesehatan, eh. So mo pigi, selamat pagi. Selamat pagi. Dadah. Dadah.